بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна Ар-Рауф аьлла. Рауф бохучун маьӀна хӀун ду? Иза къинхетам бу иза. Къинхетам, чӀогӀа къинхетаме хилар ду-кх иза, Ар-Рауф. ТӀаккха чӀогӀа къинхетаме ву-кх АллахӀ سبحانه وتعالى шен лайшца. ТӀаккха Ар-Рауф бохуш долу АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу и цӀе, къинхетаме, тӀех чӀогӀа къинхетаме и хилар, тӀаккха вай дийцира Ар-Рахьман бохуш йолу цӀе, Ар-Рахьим бохуш йолу цӀе, тӀаккха Ар-Рауф бохуш йолу цӀе, иштта АллахӀ тӀех чӀогӀа къинхетаме хилар тӀенисбеш йолу цӀе ю иза АллахӀ سبحانه وتعالى. Цигахь вай хьахийра АллахӀ цӀе юьйцучехь, Ар-Рахьим аьлла цӀе юьйцучехь, тӀаккха Ар-Рахьман аьлла цӀе юьйцучехь, АллахӀ вай бина къинхетамаш хьехийра вай цигахь. Цхьадолу АллахӀ вайн бина болу къинхетам, цуьнан дакъош хьехийра вайна, хьехийра вай цигахь. ТӀаккха и цигахь хьехийнарг юхадабар дац вай. АллахӀ Дала бина болу къинхетам бу-кх вайх къематдийнахь вайна хир долуш долу хӀума вон Ӏамал йичи, и АллахӀ Дала вайна хаийтар. ТӀаккха АллахӀ Дала боху: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Эс дийнахь карор ду хӀора адамна ша дина долу дика хьадалийна, ша дина долу дика карор ду цунна, ша дина долу вон хӀума сатосур ду цо. ТӀаккха шена эцу вочу хӀуманна юккъахь далар кхаьра йоккха йолу меттиг. ويحذركم الله نفسه. АллахӀа кхерам тосу шуьга шех, шен Ӏазапах. والله رءوف بالعباد. АллахӀ къинхетаме, рауф ву-кх иза шен лайшца, къинхетаме ву-кх иза шен лайшца. И АллахӀ къинхетам бу-кх вайна, АллахӀ вайна хьан хаийтина, вай вон Ӏамал йича, вайн доьрза меттиг вон хир ю аьлла. Вай дика Ӏамал йича, вайн доьрза меттиг дика хир ю аьлла. И хьан хаийтина, АллахӀ боккха къинхетам бу-кх и вайна хаийтина волу. И вайна хууш дацахьара, харц вон мел дерг лела а деш, лела там бара вай. Цул тӀаьхьа вай делча, вайна и хаца хууш доцуш, юха вайна Ӏазап хилча, мел доккхачу эшамехь хир дара вай. ТӀаккха АллахӀа шен къинхетамца хаийтина-кх вайна, вай вон Ӏамал йича хиндерг, вай дика Ӏамал йича хиндерг. ТӀаккха иштта АллахӀ къинхетамах ду-кх АллахӀ Дала тоба къобалдеш хилар тоба динчун. ТӀаккха إنه بهم رءوف رحيم, баккъалла АллахӀ и шен лайшца къинхетаме ма ву иза царна. Цара тоба дича, цаьргара тоба къобалдеш ма ву иза, سبحانه وتعالى. Иштта АллахӀ Дала и шен сийлахь йолу цӀе ялайо бусулба наха, бусулба нахана дагатосуш, шен къинхетам дагабоуьйтуш. Вай, масалан, тӀеха говра, эмкалла, машен, вай заманахь машен, кеманаш, тӀаккха вайна дӀаяхьа хала хир йолу хӀума, иза тӀе а йиллина дӀахьуш, иза АллахӀ къинхетам бу, иза АллахӀ кхоьллина вайна и хӀуманаш, АллахӀ хьан хилийтина вайна и хӀуманаш. АллахӀ боху: وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. ТӀаккха эцу акхароша, эцу хӀуманаш шу аш, шуна дӀаяхьа хала йолу хӀуманаш, шу хӀуманаш дӀахьо цара, тӀаккха махкашка. Шу кхочур ма дацара цига боху, и чӀогӀа халонций бен, и стаг гехь дӀакхалха езахьара. Юха чаккхенахь боху АллахӀа цу аятехь: إن ربكم لرءوف رحيم, баккъалла шун Дела къинхетаме ма ву иза. ТӀаккха АллахӀ къинхетам бу вайна, масалан, иштта и хӀуманаш дӀахьуш, цу заманахь, масалан, эмкалш, варраш, тӀаккха вир хилла, тӀаккха говр хилла, вай заманахь лелош муьлш далахь а, кхин гӀардаьлла машенаш, кеманаш, поездаш, тӀаккха доцуш хӀун ду, тӀаккха хӀордкема. И мел долу хӀума, и шадерг АллахӀ къинхетам бу-кх иза, АллахӀ Дала шен лайшах бина. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала бина болу къинхетамах ду-кх вай хӀокху динехь нисдар а. ТӀаккха вай иза хьахийра, АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе юьйцучохь Ар-Рахьим аьлла, делахь вай кхузахь юха хьахадо иза, вай цигахь хьахийнехь а, Юха хьахдо вай иза и коьрта хилар. Иза чӀогӀа боккха къинхетам, иза чӀогӀа боккха АллахӀ Дала вайна дина ниӀмат и хиларна. ХӀунда аьлча бусулба стаг АллахӀ ша нисварна хьо бусулба дин тӀехь. Цул доккха ниӀмат АллахӀ Дала цунна дина даа дац хир, бусулба динехь и нисваре санна. Кхидолу ниӀматаш, вайга-м ниӀматаш АллахӀ вайна дина дагардалур дац, амма уггар доккха ниӀмат хьо бусулба хилар, хьо ахӀлу сунна вал жамаӀат некъа тӀехь хилар, тӀаккха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьабозучарахь хьо хилар. Цул доккха ниӀмат дан а дуй техьа? Ма доккха ниӀмат ду иза АллахӀ Дала дина. Ткъа АллахӀ Дала и хьуна дина долу ниӀмат, АллахӀ шен къинхетам бина-кх хьох. АллахӀ къинхетам бина, боданашкара араваьккхина-кх хьо. Иштта АллахӀ къинхетам а ду-кх АллахӀ Дала элча ваийтар. ТӀаккха жайнаш достар. ХӀунда аьлча вай АллахӀ Дала хьа а кхоьллина, вай дӀатесина дитинехьара, вайга ваийтина элча а воцуш, вайга доссийна жайна а доцуш, вайна хуур дацара цу АллахӀана тӀебоьду некъ бевзар бацара вайна, нийсо евзар яцара вайна, хала хир дара вайна, Ӏибадат муха дан деза хуур дацара вайна, вайна вон дерг, вайна дика дерг хуур дацара вайна. Делахь АллахӀ шен къинхетамца хӀора умматехь элча вахийтина. Иштта АллахӀ Дала вай уммате ваийтина уггар сийлахь веза элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен къинхетамца АллахӀ шен умматехь ваийтина иза. ТӀаккха хӀокху умматах, хӀокху Ӏаламашах къинхетам беш, къинхетаме волчу ваийтина ву-кх иза: «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин». Хьо Ӏаламашах къинхетам беш бен вахийтина ма вацара цаьрга. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала шен къинхетамца доссийна-кх вайна жайнаш, тӀаккха Къуръан доссийна-кх вайна АллахӀ субхьанаху ва таӀала, и дешарца ял хуьлуш, и дешарца дагна синтем хуьлуш, и дешарца дарба а хуьлуш бусулба стагана, и дешарца бусулба стаг нислуш, и дешарца, цуьнца Ӏамал ярца бусулба стаг декъал хуьлуш дуьненахь а, эхартахь а. ТӀаккха иза АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе яра Ар-Рауф аьлла йолу, цундела бусулба стаг доӀа дечу хенахь а АллахӀ хаза сийлахь хилла йолу цӀарца Ар-Рауф аьлла цуьнца доӀа деш хила веза. Ар-Рауф аьлла йолу сийлахь йолу АллахӀ цӀарца. ТӀаккха: «Ва лиллахил асмаул хьусна фадӀуху биха». АллахӀан хаза цӀераш ю, цу хаза цӀерашца АллахӀе деха боху АллахӀ Дала, оцу хаза цӀерашца деха шега боху. ТӀаккха иза АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе яра, цу тӀехь кхачам бийр бу вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.